Siim, mis hängid? Naudin hetkel Brisbane'i kesklinna ja jalutada siin see täitsa kena. Autoga sõita see jätkab kaotiline, aga jalaga jäädä on väga kena. Jaa. Rahalik jalutada. Kraadi on üle 30. Natuke palavan vesi peab kohe käepärast olema. Mida on täitsa tore. Oleme praegu Southport pargis. Siin on siuke mõnus rahulik olemine, meenutanud ka Hong Kongi. Väga mõnus ujumiskoht on siia tehtud. Väga ilus on Brisbane'is lihtsalt jalutada. Autoga sõitis on tõesti liiga stressi rohkise värks. Me oleme meie autoga. Jalutame hetkel botaanika aias, mis peaks olema see siin. Jaa, nii innel. Peaks olema. Aga oleme ikkagi Brisbane'is hetkel, et linna tunned siin küll jääle. Ümber ringi on lihtsalt kõik muud ja põhjused. Mingid helisi kostub, aga muidu siit jälle. Eike rahulik jalutus kõik. Kuu on istutatud 1969, see on väga vana, küljes on seal väga suure kuu, mis seal töödavad. Aga see kuu näeb välja nagu kuskil filmist, sõike muinas ühte metsalt. Alla on ilusti pandud sõike roheline muruga.